Agus gan a hiile bhuiile, bhrálam páte a chur rimis Eibhlín agus asúla go bhaine sin fad sult asam. Gur míle maithe go Jan. Nis man me cheann atathe go fóil tá sé atathe níos sé méidtí de chlos. Béis geile is mise Eibhlín Uí Iarlaithe, Iarbhúnteoir bunscoile agus Iarfríomhaide bunscoile. Agus anis bí me scríobh Dhaoine Óga. Nis brahan 6 mí chumpórdach a caint mé aldrom hénig ach tá job le déanamh agus baragum túirt fé. Béis geile hosnig rustleis fad I 2007. Bhís éirithe as an múnteoireacht chas éirí as go luath tus breoteachta agus bhís éirithe as an múnteoireacht agus tránóna áirithe I mí me an óir 2007 bhí suitiistigh sa chiistin I géisteacht le réidió na Gaeltachta. Nis an rud a bhíidir a rá, bhíidir man ná go raibh an Ghaelinn I dul a léig agus bhí cadé búsacha mai eolar bheith na teangan. Agus bheartaís an Neomanson go bhíat an héin rud éigin beag a dhéanamh mai eolar sin. Inis, ní héan cháipéisí mór a grí a bhís chun a scríobh. Ach dúirtlim héin go bhíat an versaí beaga a chuma a bheith rúnach de Dhaoine Óga. Agus an tránhónson suite I bord na kiistine chumas mo chiad dáin na búta sí buí. Inis tá 7 leabhar dom chuid, ag begur fan pictiúr an ardin is Jan, tá 7 leabhar dom chuid feilse ó hin. Tá 8 nuasach filíochta de Dhaoine Óga, sinnéad na búta sí buí, go bhfuil cheide leabhar stahad únta, nuasach, mhúna sí de buí na dhéic sin a bhaigte coscéim le 8 gáin agus stahad, agus na dhéic sin ríist tá 5 leabhar orla uan feilsethe I gé éireacht chorcaíine. So mar sin le coscéime sin ciad dá cheann agus I gé éireacht chorcaíine sé orla uan. Agus tá anmhaochar fad de choscéim agus de éireacht chorcaíine as na leabharsa a ghail siú. Béis geile is mó duine a chairiglumm mar ros. I géadal síos, nuair é hosníos a scríobh, bhuilas le déine macatíigh nach déilis, bhuilas leis lás me siúlar I móthir, agus bhí sa ráilis mai all na dáanta beag go bhí scríte gom. Agus sinné grísme agus a dúirtlumm gluach ar choscéim agus go méidir go bhfuil seoidístiad. Agus tá manna bhaocht déine agus bid a gcónaí a son. Chaurig a bhean chéile máide íhíigh go mórlumm agus go sí anna bhí snecht leisirm I gcónaí. Agus gan dát fuair is anna hacuíocht ón chlán agus féim an tacuíocht ó annach daoine timppel ó hosníos a gobais. Nis drestalíos cúpla ceardan filíochta runam líon. Timppel mína saona go chéim blian bíon ceardan nó bíon féle bheog filíochta I múiltín. Bín sé go déidir fad. Agus bí an bhile blíd ní bhóráin, agus ceardan eile leis an bhile nólan í gcónail, agus im léana bhí ceardan I gé scoilcheoil an airg. Bhí sé gé agus deastalís an chiad, mar chiad ceardan chlam I líocht le colm a ceart. Agus bhí ceardan anna gasar fad I gaiireacht chorcaíine son níos luthe le áine I áú. Agus is mór a chaabhair na ceardan sin a bheith fáil. Péis geile reistí an dús agus 2007 agus na dáanta. Scríosiad dús chun Ghaelinn chorcaíine a chaibh nó. Chun an chaint nádúra atá gcuine mar éireacht a bhua nó. As de gom canúint na háite, canúint na Gaeltachta a scríobh síos bheithir fá péir nó go meach sé fáil dus na glúnte atá le techt. Tá na dáanta scríte de Dhaoine dús. De Dhaoine go meach Ghaelinne go agus de Dhaoine a bheith fálam na Ghaelinne. Na hátasan buinean talmóirí fásta, tainmh agus tairife as de leis. Cuirinse, cuirin na dáanta le na stór focail, le hanínse a gcuid folklóra. Agus gan dát, hacaínse le na gomas scríbhneoireachta. Tá nachna cainte nó corna cainte, fitte fuite a gom déanach nó glan, tís na dáanta go léir. A dinge tú ní héan dáanta daine filíochta iad so. Sais Ghaelinn I dús agus in neidir sinné chéal go bhfuil siad scríte gom chun Ghaelinn a chaibh nó. Tá na dáanta go léir ruthimiúil, chun go méidíist fris le fálam, agus chun méidíist sais nádúra le fálam,
Ach tá siad go léiristeocha scríte le meon an bhún teora. Mar is mún teoid me agus den mac me man bhún teoid go brach. Tá sé anna háchtach leis go meach scélín beag ins go chéan dá. Inis clúdaím réimse anna lehan ábhar gan dat. Tá dáanta go méallar an geantarta, méallar ráis na bhíalbáin, regette bhail na ngáil, na deora dé nó na fiúsís go léidir hásan na théan bhóir. Tá dáanta go méallar sport, méallar chaid, méallar rugby, agus méallar I bheith hEibhlín leis gluthaí ceannis. Tá an timpplacht agus an nádúr gan dat go mórins na dáanta, bla an éir, an sneachta, an hrían, crawnúl, mill, an airige agus an tráig. Is beáil am chrí Iarlaithe, agus is mó dáin a dáns na leabhar méallar Iarlaithe. Tá dána go méallar an Eibhlín, méallar Dhaoine Scríobh, an spedóigín ferragach, agus an ceann cainte. Eibhlín tá fuilech dáanta únta sna leabhar méallar na Eibhlín, glór na Eibhlín, an bhuc, an bhó, an tarmh, an frog, an madra rua. Dáanta méallar I mechtú le húla, tású le muchracha, an bhlucha séniuh, an fliú, agus mar sin de. Mar sin beidir go léhin dánúthó in istíh. Tás nó me leis na buatasí buí, ag spéidir go bhíidir Jan an ordin is siad. Scríos an dása in chiad tran hóna. Mar bhí aithne go mar rasúní beag ag an nám, agus bhí peire buatasí buige. Agus go sair a déisi, ní raibh sé an áid beag an na buatasí buí seo. So sé an dáin. Na buatasí buí. Ó fiach amach tá sé curbáistí. Cábal mo buatasí buí. An bhfuil siad sa churpud nó lára tí. Tá má lorug gabh amachas ma lí. Ó tá siad a gum, tá áhas an mo chruí a machlum fé an máisteach im buatasí buí. Rógur I ceart, is ganna fós tí nach atá glóite in na buatasí buí. Sinné chiad dáin, agus is don chuig mar céile, nu bhí an leabhar le fáiltiú chuig me lear céile, Fís go dtíon tégrah na buatasí ge, sciúb sé na buatasí agus thóg sé pictiúr chuir, agus sinné pictiúr á chlúdach an leabhar. Nís fis gur mí me an óid a hos níos a scríobh. Gan dat bhí céirí sa chluthaí ceannis, nó chuna bheith sa chluthaí ceannis an bliain sin. Agus mar sin scríos an tarna dáin méallar chaid. Caid. Ní léon rud is fearr lum héin sa tail, ná cluthe caide mo fé an air. Bróga caide mo chosa, is lábhíní buí mo bhosa. Festus na gaeltachta nó festus chéirí, dearag agus bán nó uaine agus buí. Sin chuma chaid, dinne mí sprí, be clecht agus spórtagan an cluthe ann. Bhí sa scríobh na dáanta sa, agus is maidum sais folklóid agus na hana cainte beaga a chabh stechúnta. Bhím brein tégann go léir a chuan lá, agus seo dáin beag méallar hé. Tá spallar am a bham, tá mé gobar fena láir. Tá spallar am a bham, scuir amachúm steil té. Tá sé ró hethe bham, cábhail an dathú. An bhain éon brein baine sa tiicse, nó gahad chéin an bhóchrú. Druide lechúm gráinne siúcre, go néanad bra milliis Brosta gorta bham, go nólad mo bholagum té. Sin cúpla dáin as mo hiadch nuas a filiachta nó buatasí buí. Nís bí mi gérig dáanta chuma mar jaulaid ó cáidí le húla. Agus beidir gur cuindibh go léir nó go dálín se go chan minic óhin. Mi hen tú tíalar vera goige, agus an tochas bhíon be cheanna dhéag, agus uanta go dé rabí stig do léine. So agus gan dat is bra le go chéan leanamh agus le go chéan duine, nuair a ghain siad peide nó bróg. So beidir go léhin inis, vera goige agus bróg an ó. Vera goige. Tá doch roig ró ada. Tá sí dul istechad thuúile. Téirdíon me ar bóid agus feig vera goige. Tá foiar a hisisiúr agus snas inil bearra. Ifir a héan nó ifir a dó, ná fá go ró jarra. Rubí mithe le stig dem léine, tá tochas mo bneáil. Nach díalinn seansa táilm,
ná féin bara gruige gach lá. Agus na brogan ó, breáile lenaí brogan ó, go mórhór nuair bhíon an peire bhíon na cu bróibeagdóibh. Brogan ó. Tá má bhróige lírum ó bhí sa grús a chlós. Tá má lúidín bascathe, ach níle an chlogair fós. Caithad dul an tiúpa, chun peire nó a gáil. Bróga breáthe lehanana ná líhí go rum sa táil. Nach mé a bheith mórálach eagsúla bhaile leo, brahad trig níos irde in feire nó bróg. Agus inis raim mé I raig I dín ceantas na dáanta is ifid hain. Agus sinné an fliú. Agus éonhaid I léim an dáanta, bhuiníim ar an nachtúr des gneálta a bhí hain sa dagan na bliantúhin. An dochtúr Míhála Fiannáin trócrir. Nuair a chnic Míhála an dáanta, bhain sé anna hásfar fadas. Léim séisteach an na chart, agus a máintse siar chúine go bail aglaise, agus gaf séisteach a doras chum, agus an leabhar nach leiciige, agus é oscailte, agus has sé os cór na dtíineach, agus léig sé an dáin an fliú, agus é lag a gáidí. So sé seo an fliú. I gúnta sté ón dacha tjóné, nílim sé néchar fónach. Táim lán de chrampúí, is de hena hinne sí, is de chiach grán a glórfar. Tá meharal am cheann, is tá tinnis am grám, is bhí ní iad am fiechint. Táim chó lag leis I cín, is tá srúile am chuoin cín, an bhlúsa caithad buachtant. Táim lán de chriháin, sa scaháin fiechan bán. Tá me hóchtard is méid sé le fuacht. Níl feic le déanamh a hógan breabóg, lí siar agus fiechan an nuacht. Inis, mar hínsib, tá rahimúnta I jos go méid frist le fáda. Is beidir go leordas na bota sí buí is diantagum, agus raim mé raig go dtí mar garach nuasach, mar chúna siad de buí a raid si coscéim leis I gáhíle sa de. Inis uairinta, bín sé decaid techt héam an ó de gáin. Ach ní chod líim se ráha has slíthe, agus in písapá péir agus peann an aciil se lebagin. Agus má chuoiníim réan na cainte des, nó réan líne des, nó réan sais ábhar nó, scríim síos focail nó ró sa duideocht is slíthe, mar dá bhácain an cúram go dtín bhaid na gíag, sún ní chinóin nechar. Ach péisgile tá hocht gáin is dahad sa leabhar marúna siad de buí. Agus inis beidir go léhin sneachta. Nes tá na dáanta sa begáinín beag bídeach níos decra ná nar dís na bota sí buí, agus fé mar a hínsib tá le rádí desa dianta an alain tóir dón lobric agus le cáir stóilm ó leanaí an cheanpid I gan áin. Tó sneachta. Sneachta ag titim an nuas an spéir, sneachta ag titim go talamh. An glór is a go sneachta ballamh, sneachta ag titim an nuas an spéir, sneachta ag titim go ballamh, bán agus bog agus mín agus réig, táirithas os na fleis go talamh. Agus dáin beagaile, be leanaí a bhí na gcónaí a chnáibh seáin. Ní mai le leanaí le tiú agus ní mai le leanaí obair bhaile. So ní lúile man siúk ná. Ní lúile man siúk ná le tiú, be heag fálam rodaí nach fiú. Ach bíon le tiú áisiúil de scrúdú, mar sin caithad a sásta. Ní lúile man siúk ná tá blií, crántiad a sprisintiad mo chrí, a rumsa a chuirintiad traumlaí, ach ní féidir gáil hásta. Ní lúile man siúk ná istí, bheit scríobh sa scríobh gan éon bhrí, ach caithid ceanna bheit críochna go méid tí, chuin mo bhún teoir a hása. Nis, táim seanna dearúdach, táim cinnte bhfuil annach a daine dearúdach. Agus is breá le leanaí gcónaí chuirigúine chum sa cábhágus rodaí. Deir siad Eibhlín tásach an cábhágus duchracha, nó Eibhlín tásach an cábhágus I fógan, mar ní bhíon sa Eibhlín cá míon andód go minic. Péisgile mochracha. An bheadríis cábhágus mochracha. An bheicríis an éonáitiad. Úr an leabhar go ráidar am fóca, go ráidar am chosóig lia. Níl tásach ná tuairiscéad mochracha, ó bhíidir a gom a réir. Táin tic se cuairdathe gom sí suas. Ach níle dain tá son sa léir.
Cad a dhéanad an éair gan mochrachon, ní bheith dábal tá bog amach. Ochrachon tí, ochrachon na cainte, na carte, baragum leanúnt den gordach. Agus an rod is fearla mar fad ná ceol. Ardaointe agus léanante mo chruí. Ciú chun árána an corra nó an riil. An tanam, an rihim, an bheocht. An tíbnis, an binis, an glór. Tean an spridí mlúdí ní. An faun, an dúl, an bhrí. An bulle, an toran, an sprí. Gach ein fiúptín I chorí. Sna flaheis nuair a chluisim an dríocht. An táhas, an léime, sin plíocht. An luasca, an suaha, an rinke, an fuineh, bóla bos, an scríbe. Agus bheith mar a dúirtlibh ó chéanamh, tá cúpla dáin sa leabharsa mar gheall a ráis na bhíalbáin agus mar gheall a rugette bheith na ngáil. Is bra le go chuandaine idir óg agus éasta, trús a thuirtir ráis na bhíalbáin uair sa bliain. Agus is bra le leanaí ach go háirithe, bólgadís na ráisina. Ráis na bhíalbáin. An spéir thóg lan leis filin, an tríde na lach trá, ó beag ráis na capal a gcuine nuamh, hís ráig bhíalbáin. Slua mór daoine ag taringt, ní de hiúl de gos achs na glúisteáin, a naige a dúirta go léir na ráisina an dráig. Tipad a riil agus fothraga, úntas agus úntasí, gach an dafe an spéirean, an súdrót amach an síomh. Trípanna agus leantóirí, marcaig agus geall lacadóirí, maha agus mór weisle na tíre, ag feheh bheith díthe. Leanaí smera le ucht róite, súráiste gúnaí glóite. Lúrig agus bécaig ó chuisleáin éir, sop tríd a chapel nó sop féir. Na capel fad a líne, tá an chiadrás ag tosnú, na marcaig go léiris tinneal, ag sketamíní agus ag brú. Seoiad chosan áde go Máirt trasna na trá, agus a reis a ríist nós na guithe, ócé leis a bheith an lá. Leanan na ráisina go tránhóna, go míon an tríde lán, agus an bliain trachúin a ríist le Cumadh dé, uair a leat ráig bhíalbáin. Is beála an dansan agus féidir bum me héna hiigiscin tíos a dráig agus na leanaí go léir agus an ucht róite smera an aigeanna nuair léim an dansan. So péisgeile léim mé gette bail na ngáil agus san bogam idir raig. Tíana mar saoil go bail na ngáil, go bhecam ag rábhaíochtiad, ferb agus mná iad óg agus breá, a néaga lethe bhaidí rá I gara tí rumplan na tríide. Bach brú an íhil ag tarach le chéile, buile bhuile go ceolbar gan géile, as alles ag siile agus spallar gachéine, obair chruig inúil be heast geall na gréine. Slúamór dete, bailethe an gé, cainte agus cleachta a chéanbad á flé, liúrig agus bécaig nuair a hosnaíon, na Dhaoine Óga, gach naon, nó tá písa nas ní féidir mé léamh fad man ní chiime fad. Tal min éair. Liúrig agus bécaig nuair a hosnaíon na Dhaoine Óga, súla gach naon na rábhaidí cróga. Na Dhaoine Óga ag glúiseacht go Máirt siad an sáile, timpeall spuit a bhí rompa marcáha, mai díagdal an nachran agus daoine fáil cráite, annach chuidig bra a bheith crín pointeált. Bailin na ngáil fé hollas gear na gréine, Dhaoine Óga mai dí rá agus gachéine na léine, cólódar breá agus fiú delfa na gléime, sunnas agus sásamh agus gan aspa éine. Nís sinnéad na dáanta as má bhúna siad a buí. Nís tá is mó dáin scríte gomsa ó hin ó fáil síoch an dách nuasach dáanta. Agus inis rud a hinnim ná me scríobh dáanta bhí hí a góirí óga, ach ní fiad san fáilsíthe fós, beidir láiginn go bhfuil seofuile. Seo ceann anna himplí a scríos le déanaí. Má dheallir hí a góide déarmíid a chéan roialtas ganán sa daingan, agus a bhí na cuiineh an gerte féinín hógant leis an roialtas ganánsa, nó ná cheart. Agus sé naimimetáir an dán sa ná an í sin. Ní féidir am cuiineh a gertar sí, ach tá cinnte fós go bhecha í, uair bháin fadó sa dhíide. Bhí sí na seasamh léthe héin,
An tráid tan éis tí néis. An réils ganán is cáilúla sa tíirse. Tháinig preaba meram chrí. Stoppas is gan éon chorí. Thugus stracaíochain tapig mór hímpel. Bhí sí an súd in the steck. Is cup of coffee in the glec. Is a cosóig bhór ada ag sile síos le. Freabs buinte oban am cheann. An gertum héndal saul. Nó an gertum flacht mar a bhígum. Bheach sé des féníine áid. Le réilsa nus ganán. Nó a síú a stráice pápéis dá síú. Hasas in na teo. Ach ní raibh sí ann ní smó. Tásc ná tuairis ní raibh le fáilte gom mar réalta. Ach tá an cinnte fós go bhecha í. Ráid an dangin an spéir van grí. I ggóil cup of coffee I lá an gírig. So sin an sais dáanta tá ag scríobh fé láthid. Is an gléach méid an nám, ceappa leor go fóil. Agus dáile a scríos mai áir ag rá nó ag míú Dhaoine Óga, mar áir an saoil a bhí gom héin, seachas an saoil breas a ráideach atá go inis. Agus sé naine háid an dása na an fón póca. An fón póca. Bíon me cheann báirige go chéan lá. An fón póca ag buala im siúr cheappa is am chrá. Níl suinas le fáiligum gnúc náid ráig. Ní féidir le mé alú. Is féidir teachtarum más gá. Ig siúil síos an bóthardum fáilin ó chosán. Tá snainte choíim fóca is ag bécaigh an machos áard. Cafa réir agart laiad heló a rá. Nó teachtarach de cheola, tí chúpla kneppe a bhrús a há. Ig siúla ráig bhéal bandam go suinas a chlá. Buineach preab ob an asagam, is tása go héin cean fá. Tháinig enim suas an scáileán, is ní chrit fá céhí gloiach. Presa haula America, fiachar sin mar réocht. Nach dír an bhead cíine bhí, gin té a chuoine geidirchiad lá. Go bhíad fá laut le héin fuid an dain, is go mecha goibh córá. Ceannig an goháin sa gluiste seo, is cuidiad fóca is má tá fuineh fósad chaimdra, leor teachtrach tíd an éir. Bheach áltocht agus úntas an seannach rám fadó. Dá bhicedíist an fón sa gluiste seo, ní hicedíist go deo. Go bhaid fá teachtrachtaí is pictúí an son is stigad glec. Is go bhíad fá laut le Máire sa disco i San Francisco agus tusa díanamh bistro I meile brech. Cad a dhéanamuid in éair sar a bhfuilimar an fón. Cunas a bhfuilimar leanna chéile, cunas a dhéanamuid ar an ó. Well, lauramid, socrúimid is pleanálamid chun cín. Is scríomar leitreach a breatha, bhíimiist am pín. Chamarna go chéan letir a leitú a gceart ar nar a bhéon text le fáil. Ceannaímar stampuí is clúdig leitreacha is ginnemuid iad a fóisteáil. Thógmuid pictúí le camera I ócáidí speisialta. Is mar rain go deo sin a haimís fnach mar ná tagach na leitreacha I reis ó rialta. Antá. Tá teachta goin go chéiní féin spéir agus an dúirt más gá. Má tá nuacht an léhhuiid, nó ticéadaí, nó ólas fiú freis na tí. Ní cáildateach an fón sa gluiste seo a harach amach is fá sófar mian de chrú. So sin sríad a sais dáanta am scríomh pe láthid. Pés go le fé mar a bhíní sa dúis bí mi scríomh I tí genre. Na dáanta aglah beirt agus lúbíní agus na scialta bega mai allir orla óan. Nis na haglah beirt agus na lúbíní seo ní scrís cheannacha son go dtí 2010. Is ála go háinnig túismóirí an dorascúm agus hasta butha lúbína gáilt de bhirt leanamh. Óg. Agus mar sin scrís an hiad lúbín, de haig agus dantin agus sé an bhíad ná ciú go spórt. Gineidir an lúbín gan reachtas an blian sin agus bhí an hástalú héin. A cha blianana dhéigech go háirithe ánig berteile an doras agus lodig idir aglah birte, mar ná fuil puoin aglah birte á scríomh an sa timppel go mórbór aglah birte Dhaoine Óga. So péis go le scrís an taglah birte agus sé an bhíad ná clamper agus búirt I dtí bhuiris agus betí. Agus chuig Róisín Dalby agus Anton O'Shea go dtí I reachtas na saona an bblian sin. Dhéanaidir an taglah birte agus bhuaidir an commórtas den aglah birte
fé gábhlíon diaag, agus bhís anna hásta fad. Agus mar sin, tá me scríobh aglah birte agus lúbíní ó hinine le de éasóg an cheantar. Níos na haglah birte seo, dintar riad a chuir stáitse ag an reachtas, agus stáitse na nóg a bhína ag éirecht chorcaghine. Ina háantasan, bín siad ag ceolchorimecha ag na scoile na náisiúnta, agus bín siad fiúháin ag dínéir na naasach, agus féin na seandaine an na hásamh fad asta. Now, sin rud is aglah birte ann, ná sais chorá idir virt, ach bín sé a bhuirim dáin, so cahan ruhim agus ríme de han. Now, sin rud is lúbín ann, ná chorá idir virt, ach catar é seo a chana, agus catar cahan corfá be ann. So mar sin níl puin difriocht atara, go gantar ceann na bháin agus ná cantar ceann na le. Inis beidir go léhin písa beag de aglah birte bháin amach clinic an daingin. Now, bí cairíonn se na bhór má bhíon an taglah birte seoig, agus aglah sé hé seo idir 8 úd agus 8. Agus cnáf seánna í certa se an tohar a go chéin tína scans béidir, agus tá 8 úd bocht brían bailithe. Nis níl tá cúpla versa so an 8 úd ar dúis. Nis gain an toharisteachtaí 8 úd agus laur an 8 úd agus dir sé. Gúnta stéan a habarlim go tusatá chúma ríis. Catáin níos an écharirt, a heile tína sí. Chno go néthe, agus a ríist ar an néirdaín, nuair a hagan cnagar mo goras an níos tusa a hín. Dir an tohar. 8 úd bí trócaireach, ná bí róhían. Mar ar maid na nuamh gúsís ríist le pian. Tínas mór diabais a bhí am chlíháin. Is a níos tá giranáilerum sin fámach náf seáin. Druidan sa lechúm gníanad ort minscrúdú. Mar rud ná sean múchasa, cad breis ólais a bailú. Cuirid an sketoscópa beras agus éistód lead och, as muna bhain feic mí cheartla le ní rumsatá an locht. Á fan neomant go muinad díma bhacha sí. Tuis gon tartaráitis a bheithem bhéirinta, bíon decreachta gom leag na pí. Tóg bogan is 8 úd, nínim cho tapagus a bhín. Tá má lábhín is ceangaltim bhurlte, ó ní maithe an teanais. Harig isteach den náilin is cóirí dína tí. Mahad fear, scuile mach leis sin is agus bin álaigh a ríist. Ní chloise mé an rod, tá gach ní i gceart. Ní feicir de scá bóga, tá an scrúdú inis hart. Ach a 8 úd nílim críochnathe agus nós a druit an fá. Tá tinnis buligar móin bhfuil bín sé a rum gach an lá. Tá losca dúrum, is brúch dúir, is gan tráchir ann briminí, is darum an leheras luas capel ráis in éon trí. Agus leanaíonn sé raig mar sin an vertigo a caint agus a chórá agus ag áitimh idir chéile. So sinnéad na haglah birte agus nó a caint orla uan an neomant inis. Orla uan. Inis rá nó beidir nadar caint. Beidir rábíle sa tíideag nó rábíle sa ceardeag. Hagach máire brenach agus amach ruarí is cuairtchú. Agus bích ruarí fiarí ravéan scéalagum méalid orla uan. Is álaga bhí uin, annachid uin sa horta naciile hoig a baile, agus chiich ruarí na huintse, agus fastse orla uan a seannacha, agus bhíh sé lorug scéaltarumsa. So hiad húpla bhir haine seach go háide, ní ravéan scéalagumsa, ma jalar éanúan, na ma jalar orla uan. Ach, nuair a haine sé an tíú báta, bhí scéal scrítegan. Scéal ma jalar orla uan, uinín beag glóte a bhí na cónaí lesa chruachmharing. Uinín a bhí ábalta goilin a lauert. Goilin bhrá ná dúr chorcaghine. Agus ní hálaigh go raibh orla uan ábalta goilin a ráirt, ach bhí an tíad fad ábalta goilin a lauert. Agus bhí ar ábalta lauert le ruarí. Agus mar sin scrís na scéalta beag sun. An hiad cheann orla uan, an tarna ceann orla uan agus na spedóga, an sun bhí orla uan scoilegain, orla uan ag dulgadí an gahéis
agus an cúgiú ceann orla uan an bharige. Agus nead ríis ná go meach an séú ceann na bhain sara fada. Péisceile Spáinis na scialta begus do bhaide í híhiig a bhí gobid an éideach chur go rií gan nám agus chuine máide anna bhí snecharum agus péisceile deide feilsíoch de leabhar orla uan. Feilsí éideach chur go riíad agus háim anna bhaochar fad do orla a séal agus de cheaprímaní chahill a chabhar go mórlim. Háim anna bhaochar fad do hóna lóbric a dhéanana pictiúdí íbhín fad atá na leabhar go léis agus tá na dahan agus na pictiúdí tá siad an stille beig tá siad go híbhín fad. Tá de lúiisce ag dul le go chéan leabhar, táim sé féin ar an scéil ar an lúiisce agus tá mac muide thar léamá beagalaí tá sé sin ag semin ceol ar an lúiisce agus is díal ceoltóid é. Agus na bhaochas leis do Donna Hennessy agus do stúdio bhí an díl a dhéon an lúis so. Tá orla uan tá na scialta go léir scíte go canúnach agus léiteach go canúnach I gaint ná dúra na maine. Agus tá nótaí anna dheasa ag Catrínaí chahill hir an idir gach leabhar fan nótaí chun go chéanbud chiimeád hOifigigh cainteannach. So le rágum mar sin béidir go léhin isamach as an leabhar orla uan ar scoil. Ná ní léime ar fad os nó me nuair a héan si isteach an chart. So scéalsa tastí nó orla uan dul ar scoil, mar sin tséan si ar scoil le ruaí agus nead réine cad agáil mín si ar scoil. Tá mín si step rinke agus fáil mín si an pocar buile. Agus tá an pocar buile leis ar an lúiisce agus sé bhac chéan a chanamh. Tá péisceile tus nó me le ruaí agus le orla uan ag dul ar scoil. Doscail ruaí doras na carte agus léim orla uan isteach teblis. Cuireorta chris sábháilta ar sa ruaí lethe, nó ní bheith má bamú sásta leat. Cheangil orla uan an chris agus as go brachló sís an bóthar chun na scoile. A lehéad de leo, just scríochaigh, de gáidí, de ri is de rás, necha ná níor chóirla orla uan riamh. Bhí na leanaí go léir sa chlós a gimmart agus tháinig sais agala ar orla uan rompa. Bhí numar go daoine beaga ann. Ná bach sun ar sa ruaí. Ní boildat na leanaí sa. Is iad sa mo háde go léir. Díana mort agus boile si bhlé chéile inis. Díana tú annach chud cáde nó inniuh. Léim ruaí amachchas an gart agus lean orla uanna. Stop na leanaí den nimmart agus ruhad go léir saogadí ruaí. Bhí cadú úntasara nuair a chdiceadar céhí na hánta. Seo íma chara orla uan ar sa ruaí go mórálach, agus tá sí chuin an lá inniuh a chahabh scoilin ar dem. An na maga fúine tá tú ar sa colm leanana bh rang tí. Ní hena ní gná uan í seo in éair ach uan dríochta. Tá sí ábal fa labhairt agus tá gailgan bhreá líf. Uan a bhí ábal fa labhairt agus í take ar scoilchú a héin inniuh. Ó, bheith anna lácha. Leis sin bhfuil clog na scoile, heas na leanaí go léir I línte agus isteach ar scoil leo go biasach, orla uan na measc. Cé hí seo ar san mún teoir nuair nig sí orla uan. Seo íma chara orla uan ar sa ruaí, agus tá sí chuin an lá a chahabhar scoil in ábhachuir. Muna miste le. Uan ar scoil ar san mún teoir go háirasach. Is uan anna speisialtaí seo, agus tá sí ábal a labhairt ar sa ruaí go tapig. Ó cíhiigh seán na heilir san mún teoir agus í tochas a cín. Cad is ainim duite a bhaíon bhíg. Orla a chléin siadrum ar sa orla uan go scáfar. Tá fáilte rót agus tá súlagum go dahinneoig an láile ar san mún teoir go cleasta le orla uan. Sa crísan san hawl an aice le ruaí. Tá do bhún teoir anna yes ar sa orla uan le ruaí. Tá sa gún go maith ar sa ruaí. Osnig an mún teoir ar cheart le hóireachta bhúine, agus a hain an scéal go mór le orla uan. Cén ar sí héin abasta le a fós. An sun, cé raibh an doras isteach ach seán an mún teoir rinke. Beidh anna spórta go inis ar sa ruaí, fan go bhicir. Tá dalta breise in nuhagainn ar san na daltaí le seán an mún teoir rinke. Seo í orla uan.
An bhfuil si bh magad fatchúmar sa seán an múnseo rinke. Uan scoil. Uan dríocht speisialta sé hí seo sa ruaí. Tá sí ábal tar láirt agus tuigann sí gach éan ocul. Bhfuil at rinke gána mar sa seán an múnseo rinke le hórla uan. Bud bhráile mai muna bhiste leat sa órla uan go biasa. Tá fáilte is fitherót mar sin sa seán. In nuomhdíanana bhí cleachta an héan dó tí dúis. Cuidig í mach fúr go scias. Bhí órla uan a búnc. Bhí ráchais sciasacha agus ráchais chlé. Cad a dhéanach sí in éair. Agus sin smút de órla uan scoil. Agus in is beidir go móhin ráitigum, nó beidir goil numar ráitigum. So beidir go meach cúpla ceist, nó cúpla rodagin le ráigad den éigin. Go húntaach Eibhlín, oh my god, go húntaach fad. Gur magad. Féinín, ní chualéis sin riamh. Anna fad. Má sé sin cloiste go an áit éigin, tam móhin. Yeah. Oh, the closest riamh anna bha. Gur magad. This gory. Gur gomas go. Gur míle maith go Eibhlín. Buinim anna hanavas as do leabhar óla uan agus buinim anna tarifa as chun mo Gaeilge eagsúla Cumadh. So gur míle maith go. Anna bha. Is chuige sin anna bha? Yeah, anna bha, yeah. Anna hásta san chlos, a sean iasach chlos. Okay. Téir a mise gur míle mágat Eibhlín Cumadh, bhí sé sin go déal fad. Gur magad. Agus bhrealam na dáanta agus chunok na leabharach ní cheaníos an cheanna go dtí seo a bheith mé ar gceannachan is. Anna yes. Agus na CDs Cumadh, bradum CDs le Gaeilge, das ortha, so chun éiste cló, so gur míle mágat. Magród, fáilte ród. Agus mar ólas idir liv na héin leabhar cinach iirecht.ie agus tá sra orla ún fad an féidir leat an bundle fad a cinach dá chuigear ó dá mála bheith ach tá sin seoigh agus tá istócha na búda sí buí agus na leabhar eile le fáilte sa Caife Litríochta beidir nu is in áit na eile chomá mar sin ach go díal. Bhín siad gin trúpa dachas sa dagan leis. Bhín siad gin trúpa dachas. Agus tá siad sa bín siad sa cheaféir múltín sa táram. Sin é. It's a museum about. The museum, sé bín siad sa museum gcónaí, yeah. Húntaach fad. Bhfuil ceisnú nó rud le rá géine eile? An féidir ling na leabharna agus na CD a cheannacht an Idirlín. Stocha. As féidir. Der John, Iirecht, cad ar há sé John? Cuirméisteach iirecht.ie. Iirecht.ie. Sa cuirméisteach sa tá sé stig sa chat an son mar sin le déanamh machtasteach ar fáilseachán ní publication ar an síd san agus teach for artha. An bhrontanas de leanamh. An bhfuil na donta go léir. Oh, come on. Yeah? An bhfuil na donta go léir ar fáil sa siopa Caife Litríochta mar Der ná bín siad ar fáil sa Caife Litríochta. An dá leabhar filiach. Oh, dó leabhar, okay. Bín siad cinnte museum sa tipper beag as a museum in Malnortérig. Oh, okay, tuigim, yeah, okay. Sinné. Bhí sé sin go háin ar fad Eibhlín as na frásaí agus an severas tamam just go húntaach ar fad sé brálan bheith géisiú leis aníim chudas na frásaí bhí dearúdianta go mar agus aníim chuidiú, you know. Well, tá scatachas na hagla birte agus na lobíní ach buis ní san fáilte fós. Uair éigin le chuna dé fáilteofer iad. Agus Tásúil go bhfuil seo bhí sin go maith go rang chuníad a chuir, you know, verte gonne bhí chéile, you know, vidís, ní dod vidís. Go húntaach, you know, anna bha. So Nach Iirecht ríist.
Cadé? Tá mecht leir le trasnú na Katrina rí. Ní bhar an cúpla ceann deise go bidéan. Tá timppla deíú bhá an díagtas na hagla bertin is scíte gom so. Ní ar fad me. Ceann óga chéim blion sin bhin. Tá seanna jacar cuioineh is ábhar nó. Agus tá seanna jacar cuioineh is rudaí a bheith grúnach de leanaí. Sin an rud Sin an rud so. Dinne siad é suascrí timppla trim blianana diaag, chéidir blianana diaag, aber snéad háimse gérig scríobh do chuoine níos óigená son so. Ní go chéan ábhar a bheith grúnach fe mar defa. te mé sin fair play, Jesus ní éine dhéana bhine. Agus an scríonn tú riamh de riine fásta Eibhlín. Ní scís feicríomh é duine fásta. No, ní raibh sé geiste go feicríomh scríomach hitir sa stechaún slíháin slíile. Ach aber tá go leor stiff le fáile ná ríide do chuoine fásta. Aber chus Sean níl annach chuid aber timppla fadóber ní cholas a riamh agla bertin á lúbín. A chluise míiste radio san radio na Gaeltachta agla bertis lúbíní ó chulé agus ó bhúscrí. Agus beáil am chríad. Agus cuioine bhí ceann seoigeir fadan agus sé an curfána Volkswagen bhí ann. Cuioine go léir sin. Rud ag mé ar hashtagin. Ach níl tradiisiúna tá timppla gur goíine stóilm bheith scríomh agla berti. Ach le bliantan beag an nuas tá agla berti scríte ag Brown McCarrollgus ge cúpla duine mar sin do chuoine fásta agus tá sé anmha tá sé seoig. Agus ach ní léon duine scríomh an rámóg. So má hastíon bhir dul scríomh an rámóg mar cinnte aber tá bearna ann, bearna le líana. Eibhlín, an duine tú rangan a riamh de Dhaoine Óga nó in bhd mar sin? Ó ní dhéanam. Even agus berte de Dhaoine Óga a bhuana dómh nuair dégan nó. Well scríimiad agus an son ardíon na túismóirí lohiad nó din an múnteóir iad nó igen mar sin ach ní gin im héin bhúine. Han múna díanta go socha. Tá chud múnteoireach, tan is díanta go díana. Agus ceiste gom Eibhlín ar 832 scéal Jimmy Var a haig radio na Gaeltachta ar na trád ar libh. No, ní gynnes. No, okay, den eile. Ní mis bhí ann. Agus breáilm Jimmy ní rá a gachtrí ne ar féisceil. Is tá sé gúil fum le de leabhar agus tá na mór leabhar na háitan ní léon CD na óm leis na mór leabhar tróéis sin. Gus mór tróéis sin sé tá ceart mar duine sé defíocht. Agus an chun ná bechan an scéal róla dránach chuir mar an ceolaisteach agus son go guidir an ceol tá léamach sem an ceol ar na glúide scaí agus chuann sé sin go mór leis. Agus na hantasan aber nuair ví scríomh, nuair ha scríomh agus chuna leabhar gail siú aber há scata cabhrach fachta gom an dat ó aireacht chorcaíine agus scéimar dúis agus ó an déú me an aine har ó Rein Eibhlín aireachta gnóhí réúna chu tú agus Gaeltachta agus smórní go bhfuil le héad sin fáil a bhfuil tá cabhar le fáil ach dul á lorug. So bach sé go déal amach istíine iscríomh ábhar de leanaí. Agus má hanú scríomh feic, bí cinnte daine me chuir leis. Anna vinnig, aber vín se gona géisteach le agla berte agéan ireachtas le bliantan nó a saraskrís réfceann agus bu ceann ró a bhaim go mórrum. Ní dís bedó scríige. Igen tú vi ceann bháin in hí agus an tracht breáile mar. Agus ní bhfuil macarí le déanaí go dáinnig leabhar teáin ó muoineáin amach go bné scríige. Gus mór tróná luan siad nu vín siad á rád ná luan siad ein scrí an óra. Preáil deáilach ce scrírodí a chabuid puirsamach be seán amíoáin scrí scatrodí a bhí gan reachtas agus abuid mar sinnéáis aber tradiisiúna ha múscrí a seán ó bhúscrí se seán agus sin scrí scata go ach ní chola riamh tráchtar ce scrígrod so os mór trua nu scrín den igen rod ná leanaíon naim
an rud a bhín scríte. Dúir for ahananta so. Se go dút for ahananta Yeah. buis. Mar smódan hín scríbe diarnigus. Ja der énig é scríige. Yeah. So sinné sé. So another cadine se le ragur. Agus Eibhlín, dul siar le cé has go mé all scéal Jimín bhar a haigach. Cé scéal teile, cé héile bhí scríb le sa dóigh se a lenaí ra for scrín áí mór eile le rá le go fistis. No, go vistum ní ráidir scríbe lenaí. Agus can mé all fé láharnis thuas féin dír le bhfuil é daine eile déanamh le srahanna nó orla óin bhfuil Nadir, chun fi rá nadir. John bhfuil é chuir amach go amach go sin. Bhioch is ag orla stoilm, bhioch cúpla leabhar stoilm ag orla nach bhfuil. Yeah, tá cúpla duine tá fut fata ag Gunamara agus tá mór is F capan gofuil sí lunhes na sé chuntathe stocha sí siú de smó beidir a bheith ag scríb de fut fata agus tá ban im le lia Saibh Devlin an virtu agus tá ban eile bridge brinach an bín si a scríb de thuairstat í leis scríonn si altainna finna chuid leanaí agus rudí ar an ábhar son ach bheith an trúir go son is tócha dhéanaí puin chuir amach go mar aine eile ach bheith beidir cúpla lear fáiltethe ag a cusan trúir le fut fata ach seacha son díorhann go bhfuil barna Tá bearna ní sa bó ail siú de leanaí is tóchas na canúntaí ar fád ar fut na tíre go meach éileh óbhar mar sin godó. A tú dul scríb níos mó Eibhlín. Abalum cad idir scríb má hamir teach as tuaidir mí sé na tuaidir mí dro. An madra ruach. Tá madra tá dáanta gom tá sé san fadis na dáanta ach cai me féidir cúpla spéal, cuioine bhar cúpla spéal. Tá an filiocht de fáistí Gabriel Rosenstock. Ó tá spráile met som. Bín sesin a scríb tá annach chuid scrín áirt a déinte. Har do íhín er fad ge sin, ja. Yeah. De anna jas spráile met som. Spráile met som. So, sin hinne sé. Go húpach bhfuil ein fachil scur a ggéine nu ein ceist déirnach a ggéine. Ní. Go díal ar fad. Eibhlín is stoilm ó sna héine háláhann so gurh míle maithagad bhí sin chótanamhach chófiúntach agus ha mí an bhuiach as de chuid sanolalas a ráitin agus an taí úntachtá agat I réimsí na scríbhneoireachta. Sa bharna úntach so mar dúirs gur gá bhd níos mó ibre dhéanamh ann agus is beidir go bhfuil cúpla duna spreaga go a nacht go bhéad rís machta man píní ténig agus tá séar fád os a ggóramach mar sin míle buchas. Gur míle maithagah as éistecht liom cadráil ceúir a chuig. So Míle maithagad Eibhlín. Míle maithagad Eibhlín. Ok, má go leor, íomh. Slán a gcuil. Míle mágad. Mágad